Mach meng Hänn staark, o mäi Gott, fir datt si sech sou fest un dengem Buch kann unhalen, datt d'Arméie vun der Welt keng Muecht iwwer si kréien. Hal si dann dovun of, fir sech mat iergendeppes ze befassen, wat hir net zousteet. Du bass wierklech deen Allmächtegen, de Stäerksten. Ech hunn dir mäi Gesiicht zougedréit, o mäin Här, erliichtert mat der Luucht vun dengem Ubléck. Halet dann dovun of, sech iergendengem zouzedréien ausser dir. Gott ass Zeien, dass et keen anere Gott gëtt ausser him. Si sinn d'Räicher vun der Offenbarung an der Schëpfung. Hien huet wierklech den Äschen net gelooss. Deen Moiesson vun der Offenbarung ass. Deen um Sinai geriet huet, duerch deen den héchsten Horizont un d'Liichte bruecht gouf an den hellege Bann, iwwer deen en net erauskennt, geschwat huet, an duerch deen de Raff un all déi ran ass, déi am Himmel an op der Äerd sinn. Kuckt, deen, deem alles gehéiert, ass komm, Äerd an Himmel, Herrlechkeet an Herrschaft gehéier Gott, dem Här vun alle Menschen an dem Besëtzer vum Troun do uewen an heinidden op der Äerd. Hei stees du iwwer mengem Luef an dem Luef vun iergendengem ausser mir, iwwer menger Beschreiwung an der Beschreiwung vun all deenen, déi am Himmel An op der Äerd sinn. Täusch net deen, o mäi Gott, déi sech mat Binde fangeren un de Sonn vun denger Barmherzegkeet an denger Gnod reklamert huet, o du, déi vun deenen, déi Barmherzegkeet weisen, de barmherzegsten ass. Wou Seelen a Frënnenge Eenheet an denger Eenzegkeet, an dass du Gott bass, an dass et keen anere Gott gëtt niewent dir. Du hues wierklech deng Saach offenbart, däi Bond erfëllt an d'Dier zu denger Gnod weit opgemaach fir all déi, déi am Himmel an op der Äerd un Segen a Fridden, groussen Herrlechkeet solle rouen op deenen, déi s du gär hues, déi Ännerungen an Zufäll vun der Welt net dervun ofgehal hunn, fir sech no dir ze dréien, an déi alles hierginn hunn an der Hoffnung, dat ze kréien, wat bei dir ass. Du bass wierklech deen, deen ëmmer verzeit, de ganz Genereisen.